Pa pakhat te kha ka hal. Zei uico dan si mi hi ka uico dan si ka ti. A palh zong palh kho men natein amah nih a ka timi cu Zuete khu khan uico an si ti. Cun Zuete khu khan nan uico zong ka rak that hna ti kha ka hmun hrim bia kan cah hna. Pumpak kan chawn ti hna le lo. Ma cun in Vunci cheuh hlun a ṭuanmi Ngun San Aung uico zong kha kan kah pah hna. Cun in kan kawlam zong ah kan kah pah hna. Cun in HBC compound zong in uico pathum nih a kan bauh. Kan kalnak le security kan laknak vialte uico lawng tein si dih. Mah hlan zong ah Seihpio i Cawbuk Seihpio i kan rak kah zong ah uico ruangah an kan bawh ṭhiamṭhiam i Pathian nih lam a kan hruai i nunnak pek le i khuan hliam cu um hraw lo. Sakhan zong cu kan va ting khawh. I uico nih hin an kan hloh an kan ral hi ready tuk an rak umter lengmang hna. Anmah nih ralhrang nih an i zuatmi uico cu phundang. Kan mizapi hrimhrim chimh nan ngai lo tuk. Dothlennak lungput thin nan ngei lo tuk. Nan uico cu zeitluk hmanh in fim sehlaw rian na fial kho bel lai lo, hriam na tlaihter kho bel lai lo. Na cun na uico kha na thah sian lo a si cun ramlak ah pakhat khat ah va zuatter hna u. Dothlennak dih in rak tlai rak la ṭhan te u. Nan uico ruangah kan nunnak tiang liam khomi dirhmun kan phan. Cucaah uico kong te hi biapi tein thawng thanh kan duhmi hna si. Kan zuat piak hrimhrim hlah u. Kannih kan uico cu a bo lo tiah a timi zong nan um i uico a bo lomi cu a mak ngai. Pathian nih zeitin dik a ser ve hna hnga nan uico hi. Uico cu an bo dih, innchung an um zong an bo. Kannih kan uico cu ralchia tuk ko i an hmuh hna bak khin innchung a rak lut i aa thup pei ti bantuk te hna kha nan kan ti tikah kha cu nan uico nan sian lo lung nan chim mi tikah khan keimah hi phundang pi lo hnga maw minung hawinak an uico he ka um ah ka nu aa nuam deuhmi ka si. I uico hi duh taktak ve mi ka si. Sihmanhsehlaw Hakha khuachung zongah uico ka um lio ka rak zuat, zuat ding an kham ca ka duh lo. Cun in ka hawile tete zong nih uico fa an zuat man sangmi in ngaih tik zong ah hin rak zuat duh hlah u tiah a thlauh ve mi ka si. Cucaah cun pumpak in huatnak pakhat hmanh um lo. Kan nunnak tiang a pha a lo khomi a si ruangah cun nan uico ruang maw? Cucaah cun nan uico kong te kha vun thanh ṭhan kan duhmi hna si. Ka nolh ṭhan le zaangfahnak tein nan uico kha thah awk a ṭhami cu kan thah piak hna u. Thah nan sian lo tuk hringhran si le hi ramtang ah CDF pawl rak kan pe u kan in zuat piak chung hna le kan in thah piak hna le lo. Kan dothlennak dih in nan hlam ṭhan te le dam tein um ko si ahcun Cucu biacah kan duhmi hna si nan uico kong hrimhrim hi Rungtlang au thawng a chim hi a zoh zong chia. Vawlei cung vawlei kil li nih an rak ngaih lai i cucu Hakha mizapi nan uico kong hi hika hmun i chim hi a zoh zong chia mi si ca tu hi donghnak bik siseh ti kha ka hmun ah vun chimh kan duhmi hna si.